Hola chicos y chicas, acá estoy con mi amiguito del juego, que sería un NPC o un entrenador que está ahí, no se puede mover. Pero bueno, veremos qué dice. Los Pokémon evolucionan muy rápido, son geniales. Sí. Bueno, no les voy a mostrar lo que pasó en el anterior video porque ya me olvidé. Pero miren, lo que sí me acuerdo es esto. Que Weedle evolucionó a Kakuna. La primera fase contra la segunda fase. Cuando son combates como estos, voy a usar la fuerza viuta. Fuerza viuta. La fuerza viuta. Fuerza viuta. ¿Qué? No hizo nada. No, Monkey, no, por favor, no, Bueno, niños, toma. Nos quitamos, creo que unos cuantos minutos. Creo que nos quitamos un minuto. Si ya pasó un minuto, nos quitamos un minuto de pelea. ¿Qué es acá? Pista de entrenador. No robes los Pokémon de otros entrenadores. Captura solo Pokémon salvajes con las Pokéballs. Obviamente eso es lo que hago. Espera, ¿por qué tienes tanta prisa? Porque quiero ir a curar mis Pokémon. A luchar contra casa de bichos. Voy a utilizar Pokémon enviado. Adelante, Kakuna. Demonios. A ver qué se usa. Disparo de mora. No, que el Weedle usa disparo, picotazo, ven. Bien. Genial. Porque no sé, vamos a tardar un montón. Mono enojado. Arañazo. No, vamos 2 minutos. Mono enojado. Uso arañazo, vale. Genial, nivel 9. Me pregunto cuándo va a evolucionar. Me rindo, eres demasiado fuerte. Me con 108 pesos. No. También capturé a Rayo. Me parece que no lo mostré ahora que estoy grabando, pero ahora se los voy a mostrar. Me parece que ya lo vieron igual. Mientras había elegido mi Pokémon, me parece que ya lo vieron. Me parece. Piacaje. Ya se me están agotando los piacajes. Porque está en naranja. Y después del naranja viene el rojo. Que ya debería venir. Vamos. Y es para acá sé que hay Pokémon nuevos. Ratata, ¿en serio otra vez tú? Bueno, un tornado. Veamos cómo es el nuevo ataque. Lo venció de una el tornado. Quiero ver qué Pokémon soy acá. ¿Soy Ratata? ¿En serio? Sé que no hay solo Ratata, sé que hay nuevos Pokémon. Pero el Ratata no quiere que los veamos. Así que los hay que meter a todos. Que no agarró vuelta. Toma. Ay, no, por favor. Solo hay estos. Solo hay solo hay Ratata y ningún otro más. Así voy a subir de nivel 4 a nivel 11 a Pidgey. Sí.
Sí, de nivel 11 lo voy a seguir en este combate. No. ¿No sé el siguiente Pokémon? No. Capaz te siempre había más. Ok, esto se va a hacer más rápido. Voy a ver si hay un Pokémon fuera de cámara. Ya vuelvo. No hay solo ratatas, también hay Pidgeys. Ya vuelvo de vuelta. Chicos, no encontré ningún Pokémon, así que bueno, sigamos para adelante. Llego a la ciudad. Siguiente tengo una ciudad de roca grisácea. La conozco. Acá creo que está el día del coso, del gimnasio roca. En todas las cosas, no quiero perder tanto tiempo. Ok. Ven que tengo 6 Pokémon. Yo quiero un Pikachu, así que voy a intercambiar a mi Clefairy por uno. Voy a intercambiar a mi Pokémon con ese chico de ahí. Ya tengo 2 Pikachus, voy a pasar de uno. Ok. Acá se los muestro. Rayo, que es el primero. Kakuna, Pidgey, mono enojado, que se quedó el mono enoja. Charmander y Caterpie. En 5 episodios ya estoy en... Ya fui a 2 pueblos en 5 episodios. ¿No puedo llevarte en algo? Pues sí. Un antídoto. ¿Cuánto vale cada uno? Vale, me llevo 2. De paralice. Buena elección. ¿Cuántos quieres? Solo voy a comprar uno. Ok. Un antídoto más. Por las dudas. No cuando quieras. Sí, me parece que acá es. Me acuerdo de este museo, pero te dejo gastar plata para entrar. Me parece, si no me acuerdo bien. ¿Este qué es? ¿Puedes decirte lo que se requiere para ser un campeón de Pokémon? No soy entrenador, pero puedo decirte cómo ganar. Déjame que te lleve la victoria. No, es gratis. Venga. El número 1 Pokémon sale a luchar. Es el primero de la lista de los Pokémon. Cambiar en orden. No lo voy a leer. No. Rápido. No quiero saber lo que dice. Ahí está. Solo alto ahí en que todavía estás a años luz de derrotar a Byuk. ¿En serio? Luchar contra Geodude es el primer Geodude. No es nada contra yo. No afecta a Geodude. No, estoy perdido. Lo único que puedo hacer es bajarle el ataque o que sea más solo puedo bajar el ataque nada más hasta que él empiece a atacar. Sí, ya me ganó en ese Pokémon, ya me ganó el rayo, pero no vas a poder contra mono enojado. Uy. Te saco más vida, Te saco más vida.
me parece que dijo que estaba a 3 años de luz de derrotar a Byuk. Y fue mentira. Yo todo el enemigo se me metió. Bueno, me enoja con nada. Vale, nivel 10. No. ¿Viste? Sancho. ¿De dónde salió ese? Bueno, ni idea. Voy a vencerlo. Uy, no. Ya tengo... En 3 minutos tendría que terminar el video. Pero bueno, este es el último video que haré hoy. Años luz no suponen tiempo, miden distancia. Soy brigadier del gimnasio de PT. Creo que la bien resistencia de luz y la roca en la detención. Bueno, muy bien, enséñame lo que sabes, dijo. Picotazo bien. Chicos, solo es una distracción. Y hablo despacio porque no quiero que me escuche. Ok, solo quedan 2 minutos. Hora de la siguiente distracción. ¡Tornado! ¿Qué? No, ¿le sacó nada? ¡Viaje! Es igual que el anterior. No lo puedo quedar. Vamos. Tú puedes, Pichi. Yo te enemigo usar el café. Dice defensa. Yo no puedo. Tengo que sacar al mejor. ¡Ve! ¡Charmander! ¡Ascuas! Sí, lo quemé. Aguas. Yo también con zorro y su defensa. Ascuas, toma. No me ibas a hacer. Pichi soy nivel 11. Charmander ganó 109. Onix era... ¿Onix? ¿Cuál era Onix? Onix es el Pokémon enviado. Este era Onix. Me había olvidado. Este era como un dios. Este maldito. No, tumbar rocas era el peor ataque. Bueno, enojado, ve. Patada baja. No. Ya me mató. Bueno, Caterpie, al menos lo intentás. Caterpie, al menos lo intentaste. Y solo queda Pichi. Que no puedo. Demonios. No. 14 minutos. Bueno, apúrate. Oye, apúrate, enfermero Joy. Que si no, no lo voy a poder subir a YouTube. Bueno, acá me despido con estas personas. Chau.